Añárattú bol laibó. Yíanor mazé aññí yó egiri, añárar koumot hoddé íba uggúa boro koum. Toi bol lagilé, bol íba mane añára gorí de ham ínoré ki hoi féla, mane ín behar bol. Behar. Montor behar no. Tuáñra en hácona hóbor sór de, bái, inde duniyar zan kaila gorí, tará hoi faribá ín gura mura zaga, mamela no, ín beci dóñr ekkán mamela. Toi endilla ekcó mamela ín. Betala mazé wa, mane negative óile bafi. Bol lage, demak laibo. Demak óile mane political laibo, bol laibo, ziba goronor bútore ham gore, di salary laibo, goronor baáre ham gore, di salary laibo. Hoi di faillé, yíanoré bála bála añárar bái boinoré buzon, añárar live join gorer hoilé. Ó ji, Singh Kocá hote, aññí yar mazé kiyólla aiccí buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, aijja ekká video laiccé de, video ekkan bari mike. Ziba Tungking buli hoó, ziba London or mazé añárar uggúa Tungking buli hoó, táke de manúic, leader. Te bái bái ekkán interview diye giya mazé, Wibinu hoóde ziba añárar Rohingya uggúa leader maiyafua ya hédinna UN or mazé speech diye de, mani boyan diye de, ér bútore dikó beggúne siniba Wibinu hoilé. Te boinna channel mazé añárar bái Tungkinge ekkán giya diye, interview diye. Te interview ibár mazé bái bái hodún hotá hoiyé, añáttu beci fosón lage bái báiyor hotá de. Ibá fottí ekkán bái báiyor hotá yíanor mazé aññí beci agree gorí, yían sóiyi. Kiyólla hoilé añára fura koumottú beci zoruri endilla gorí solon nan. Te añára fúni sai, tuáñra zodi gura video zodi fúnto soóren hoilé video 1 góntar uore asé, tuáñra zaiba de Wibinu hoóde boin ibár channel or mazé zaiba, tuáñra fúni faribá. Te aññí furasa video fúni, furasa fúni baade añáttu beci fosón lage bái báiyor hotá gínoré, boyan gínoré. Bái báiyoré yar age maincé beci social media mazé bura bura hoiyé de, lok faiyé mui, tuáñra yó lok faiyé, lok fai faro. Te inor babotte ibáye hodún hotá hoiyé, tarfore ziba goronor bútore ham gorer, goronor baáre ham gorer, tarfore zedún duniyar mazé añárar Rohingya leader ókkol asé, tarfore koumolla ham gorer, ín beggúnoré ekkán message diye bái báiye, beci cúndor lage añáttu bái báiyor message sánoré, hotá gínoré beci fosón lage añáttu. Te sai añára video gán fúni sai, video gán fúni sai, fúni baade añára fisé añárar opinion añára diyum, video gán fúni sai na añára. Taile ekkini gorí baicca gorí hoi di faillé, yíanoré bála bála añárar bái boinoré buzon, añárar live join gorer hoilé. Ó ji, Singh Kocá hote, aññí yar mazé kiyólla aiccí buli hoilé, aññí deki Arkanor mazé 17 bosór fán táki. Añár boc 10 class pass óiye, 10 class pass ói baade yó university zai no fari. Toi añár baf government or sóijja accíl. For example, añár baf, tarar ikkáttu añár bafor side ottu, zan mane ki Goppa sáb accíl, añár dada. Dun systematically ham goré de inor mazé aññí ki dabba fore gai. Toi for example, añárar bútore hoó, mani ki hoó hoilé añárar bútore añárattu deki hámaka ki hoó, añárattu bol laibó. Yíanor mazé aññí yó egiri, añárar koumot hoddé íba uggúa boro koum. Toi bol lagilé, bol íba mane añára gorí de ham ínoré ki hoi féla, mane ín behar bol. Behar. Montor behar no. Honó uggúa halotor mazé duniyar mazé ham ín goillé, zeén political ó lage, bol ó lage. Bol hoddé ere hondilla bol hoilé international law r bútore duniyai fosón goré de, endilla kessú jinis ókkol duniyar international law r bútore nizoré nizor, nizor koumolla, nizorttú hámaka bout thíkka gorá fore. Toi ítara deki yíanoré hotá hoi de yíanoré no buzí, añáráre deki betala mazé wa, mani negative óile bafi. Toi foribo de koumor bútore aññí uggúa Rohingya, beggúne gorédde Rohingyalla ham. Ei halotor mazé añárattu ki ówa foribo hoilé, añárattu hone hon zagat ham gorér, ítarare añárattu deki zar zagat tare tare ekkán deki ki gorá foribo, mouka diya foribo, understand ówa foribo. Ji. Uggúa manúic deki ground ot ham gorér hoilé, íbar hamoré, íba ekkán gorér hoilé, yíanoré añárattu recognize gorá foribo. Ar uggúa bar goillé international level ot gorér hoilé, tarareyó, tará gorér de yíanor mazé añárattu recognize gorá foribo. Toi deki bout dekiya ekzonoré ekzone naforot goré fán hodún propaganda gorí. Toi inore diya foribo, inore gorí no faribo, yían koumolla luksan ór, mani hotá hoito sai. Luksan ór. Yalla, aijja añárar báiyain bóinain ókkol bidec zai, beggúne guzoré de yíanolla yó bout kessú koumolla ekkán support, koumolla beca beci international support ókkol ór wa. Ere hoito sailé international action óileyo, aijja deki bout zagat asé. Montor end of the day, añárar koumottú zennán deki collective leadership hoó, ín loi, añárar ekkán principle loi, sóiyi line e international koume, international law ye ze ekkán jaiz goijjé, endillar bútore añárattu ham beggún gorá foribo, añárar hók faibar laiyó añárattu fottí rasta loi, all avenues, fottí rastattú añárattu ham gorá foribo. Ze documentation gorí te goribo, ze fonnalla gorér, manúic ibáre fonna line or mazé keéngorí, for example, ei examination board uggúa nilli, camp or mazé, tarare aññí nize baze dilo bútottu bol di. Kiyólla yían, fonna hoddé yían añárar koumolla beci important. Ar zendilla group uggúa nilli, ar koumolla endilla añárar bóinain ókkol yó, bóinain ókkolor bútore yó, hone ham goittó sar, endilla tarár torfóttu yó ham gorá foribo. Amar tarár bútore ere deki mastor ókkol asé, mastor uggúa group, endilla KBSI ókkol asé, KBSI uggúa, toi bar kule advocacy gorér, political gorér, toi bekkúlun añárar zettót ducmon beci, añárare Bormar military óite yó, Arakan Army, duwá deki boro, zettót mazé añárar endilla giya gorér, yíanor mazé añárattu beci deki ekkán buz loi, ó buz ói no faijjum, añárattu zeddúr fare eddúr coordination gorí, zeddúr fare eddúr biyasana asana gorí, zeddúr fare eddúr boddac gorí, kiyólla koumor hálot zottó tendilla óiye, buzí fara foribó, buzíyaré ham gora foribó. Hó bout zone hoibó, organization tuáñrattú uggúa kalla, añárattú uggúa asé, ar utarattu uggúa asé, ar uggúattu asé. Kiyólla organization óiye, ín óileyó montor coordination táa foribó. Toi organization gorédde óileyó, yiánor mazé de ki, kessú de ki nizor kessú advantage loi koumolla ham gorér hoddé endilla hodún, mani yián sóiyi ór né betala ór, ínoré añárattú buzí fara foribó. Toi añárattú de ki ínoré monitor gora foribó. Ar de ki koumolla ham gorédde yián, eklas ó añárar hotá, sincerity, eklas ó. Yiánoré buzí fara foribó. Hókkor rasta, hók ókkol faibálla. Ar koum ibáre keéngorí añára uggúa rebuilding our community. Uzan de ki zeén uggúa genocide goijjé hoó, genocide hoódde ki koum ibáre ere dakkán loi zoto furai félar, furai félar, bala furai félai. Amatta koum ibáre añárattú ítarare fight goríbálla, ulda gorí koum añárar koumoré banai aní añárar koumoré tulí ana foribó. Rebuilding our community, counter gora foribó. Ze Bormar military Arkan Army añáráre hótom goitté sar, hótom ibá no fán, añárar koumoré añárattú tulí aní bana foribó. Toi ze zar zagat expert asó, ze zar zagat de ki, zar zagat rite training goró, beggúne goró, endilla goillé koumor ham ki mumikká zaibó. Montor zibbat de de endilla, ezonore ezone disrespect gore de endilla. Toi añárar leader ókkol asé, ohónor leader ókkol asé, young generation leader ókkol, young ókkol, ohón young generation ókkol asé, beggún añárattú coordination ówa foribó. Ezonore ezone dabi. Kúb cúndor ekkan message bái, ar beci añárar koumor bútore beci maincé naforot gore de asé, beggún ohón ador gore hoódde no, bolke beci maincé bái, aré beci naforot gore de hoi faro mui, kiyólla hoilé itara nizor koum beci hár hoi giya gore buli hoi bade, hodún ibáre ulda ulda mani beci maincé hoi asé. Toi bái, añí ekkán hotá hoito saidde kiyán hoilé, añára koum hodí zedún duniyar mazé añára Musolman, añára Rohingya, añára koum así, añárattú beggúnottú mili bade ekkán forum mazé ai bade, ekkán zagar mazé ai bade, añárattú mili ham gorí fari de endilla fottí uggúa báinottú kucíc gora foribó. Ere zodi ar zodi sira sira ham gorí hoilé añára zeddúr zani zani, añára zeddúr salak óiyum ói, sira ham gorí bade honodin añára kamiyabi ói no fari. Kiyólla añárar yián gura mamala no, beci dóñr mamala. Ze bái, ze tuáñra international hóbor sór, ze bái, ende duniyar zan kaila gorí, tará hoi faribá iín gura mura zaga mamala no, iín beci dóñr ekkán mamala. Toi endilla ekcó mamala gura duniyar mazé zedún koumolla ham gorér, iín beggúnottú mili bade, strong gorí bade, añára beggúne mili, gorónor bare, gorónor bútore zedún manúic asé, iín beggúne mili bade añárattú ezzone gín ezzone zankari laki, ezzone gín ezzone malumat. Mani, ek báire ek bái guruf ibá ki gorér, ki gorí farer, ki gorí no farer, uibáre zanar, ibá ibáre zanar. Endilla mani manúic mili no failleyó, ehón social media time, ek báire ek bái update di fare, di bade endilla guruf beggún mili bade, ekkán forum mazé táki bade, sualor mazé, zobanor mazé endilla gorí mili ham gorí faren hoilé, mumikká kamiyabi gorí faijjum bái, kiyólla ehón time mazé ibá demak, bolo, ar bái bái hoi fán bolo lage, demak ó laibo. Demak óile mani political ó laibo, bolo laibo. Zibá gorónor bútore ham gorér, itararé laibo, gorónor baáre ham gorér, itararé laibo. Tuáñra honó uggúa loi bana gorónor baáre ham gorér, itararé yó honódin loi di no faribó. Zibá gorónor bútore ham gorér, itararé honódin, ya, decór mazé añára engori dec loiyum en hoi loibo de. Yián ó acá nai, kiyólla hoilé añára uggúa mani añára zibá añárar manúic asé, itará takot loi, uitará takot loi beci forok. Ar zodi endilla beci, beci becom, añára takot loi, uitará takot loi. Ar zodi yiánoré zodi tuáñra zodi giya báforen hoilé ekkán mesal diya ki yián hoilé, aijja eto bosór añárar maincé giya gorí bade añárar maincé aijja ek zorabor ekkán gura mikká zaga dó loi, átor mazé loi laki no fare. Toi iín hísabe buzí sailé añárar manúic, añára hoidde añára engori giya goijjum, engori goijjum, hoidde yián mazé añára beci komzur. Toi tarfore añárattú laibo bana ezzonor bol loi honódin giya gorí no faribó. Baáre bútore añára beggún mili bade ekkán forum mazé ham gorí faren hoilé añárattú kamiyabi Allaye hámaká dibo, kiya suluk no farot no solen hor. Te hoilé añára beggúne mili bade zodi ham gorí fari hoilé beci bála óibo. Añí yián báibar hotá yián mazé agree gorí. Te beggúne zodi báibar message cán zodi fosón lage hoilé, tuáñrattú zodi báibar message yián fura saf fúnte mone hoó hoilé, tuáñra bibinno hodde boni bái channel or mazé zai bade tuáñra fúni fariba, boni bái channel or mazé, bái báiye Tungking hodde bái báiye zai bade, iba mazé channel iba mazé video de. Tuáñra zai fottí ezzone báibar message cán fúni saiyo, beci kúb cúndor giya. Añára honikka naforot gorí no faijjum, naforot zodi fosón no lage hoilé añárattú báibar, uggúa koumor bútore mani uggúa beci elómdar bái bái ók, beci uggúa barik manúic. Te añárattú fottí uggúa bái endilla zoruri, fottí uggúa koumor bútore zedún elómdar asé, zedún demakdar asé, ín beggúno zoruri, zedún takotdar manúic asé, bolola manúic asé, ín beggúno zoruri. Te añárattú fottí uggúa bái endilla añára kucíc ói de ki, kucíc gora fore de ki, fottí uggúa bái endilla ekkán zagar mazé anon beggúnore. Ekkán zagar mazé táki bade zodi beggúne milamici gorí zodi ham gorí faren hoilé, añára Allaye añárare eddin eddin kamiyabi dibo yián ummid gorí. Te bái, video uggúa eddúr lamba ói zaibo, te tuáñra video uggúa fosón lage hoilé, like goriba, hono ekkán sual asé hoilé tuáñra comment gori fariba. Te báibar message cán zodi tuáñra báibar hotá kintu fúnte mone hoó hoilé tuáñra zai bade bibinno hodde boni bái channel or mazé zai bade tuáñra fura saf fúni fariba. Zeddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.